السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki nou finn tande, li pe dir, Allah, li vinn a led du serviter osi lontan ki le serviter li a led de so frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed le serviter, vedir li ed enn dimoun. Ed Allah subhanahu wa ta'ala, se enn ed enorm, ser frer, parski pena okenn ed ki pli helpful ki ed Allah subhanahu wa ta'ala. Pa existe sa. Kan Allah Ta'ala finn desid pou ed enn kikenn, pena personn o mond ki kapav anpes sa kelkenn la benefisie de sa led la. E Allah Ta'ala ena par de milie e de milie fason pou li ed enn dimoun. Ena milie, milie fason. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala limem li finn met li kom enn kondision. Li touzour res a led enn serviter, li touzour res a led enn bon dimoun. Isi, abd pa pe vedir enn esklav, enn serviter toutafe, me enn kelkenn ki sou lobeisans Allah Ta'ala. Enn abdullah, enn serviter d'Allah. Allah Ta'ala pou res touzour a so led, vedir, sa dimoun la, ninport kan li pou plegne, li pou demann Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pou aksepte so demann. Allah Ta'ala pou reponn a so dwa. Allah Ta'ala pou reponn a so lapel. Osi lontan ki sa dimoun la, li, li a led de so frer. Vedir, li, li pe ed dimoun parey kouma li. Ou ed dimoun parey kouma ou, an retour, ou pe gagn Allah Ta'ala so ed. Kot dimoun pa pou kapav ed ou. Ki lavantaz ki ena? Ou pe ed dimoun, sa ed dimoun la, lezot dimoun ti kapav ed li. Allah Ta'ala mem kapav ed li. Me selman lavantaz li pou kisannla? Li pou ou, selwi ki pe ed so frer. Ki vedir ed so frer? Ed so frer, se kan so frer pe bizin kiksoz. Par exanp, so frer pe bizin enn kiksoz prete. So tiyo inn kase lor so lakaz, delo pe perdi, li pe bizin lesel prete pou li monte. Pa lakoz enn tiyo inn kase, enn kout li ena pou mont lor so lakaz, li pou al aste enn lesel. Li kone, bay vwazin oubien bay intel ena lesel, nou rod enn lesel prete, ou pret li, ou finn vinn a so led. Ou frer pe gagn difikilte pou li mont so loto, pou li park so loto. Ou trouv li pe parke, pe gagn difikilte, ou finn koste, ou finn ed li, ou finn gid li, ou finn ed li, ou finn vinn a so led. Enn dimoun pe gagn difikilte pou sot semin. E ou finn ed li pou sot semin, kar li vie, li pa pe kapav mars bien, oubien li pa trouv bien, li pe gagn difikilte, ou finn ed li pou sot semin, ou finn vinn a so led, ou finn ed sa dimoun la. Enn dimoun pa konn lir, li'nn gagn let. Ou'nn rann li enn servis, ou'nn lir sa let la pou li. Me ou finn ed li. E donk, ena tout sort form de ed. Enn ransegnman, se enn ed. ou donn enn dimoun enn ransegnman. Enn konsey, se enn ed, ou konsey enn dimoun, vedir ou finn ed li. Ziska mem enn sourir ki ou fer lor figir, lor vizaz de ou frer, se enn ed ki ou finn ed li. Ou finn fer li satisfe, ou finn fer li kontan tigit. Donk, ena plizier fason pou ed enn dimoun. Ena ed atraver larzan, ena ed atraver bann zefe materyel, ena ed atraver parol, konsey, ransegnman, etsetera. Ena ed par ou lenerzi. Ou lenerzi, wi. Kikenn pe gagn difikilte pou lev so sak marsandiz, pou poz lor so bisiklet. Ou finn servi ou lenerzi, ou finn donn li enn koudme lev so sak, poz lor so bisiklet, oubien met dan so vann, ou finn servi ou lenerzi. Ou finn ed sa dimoun la. Donk, ena ed dan plizier fason ki ou kapav ed enn dimoun. E kan ou finn ede, ki ou finn fer? Ou finn koopere. Se sa ki Allah Taala pe montre nou atraver ede, koopere. Koopere, kouma li dir nou dan Koran, "وتعاونوا على البر والتقوى." Koopere, donn ou koudme, ede dan lebien e dan lafreyer d'Allah. Kot ena dibien, kot ena bon travay, kot ena bon aksion, dan seki bon, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, koopere. Donn koudme, ede, par ninport ki fason, ki mwayin ki Allah Taala finn met dan ou dispozision. Me, fer atansion. Napa dir mo'nn tande dan kozri, inn dir bizin ed mo prosin, ninport ki form de ed mo aport a mo prosin, non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Napa koopere, set fwa si, napa koopere dan pese e dan lostilite. Kot ou trouve, ou pe donn ou koudme, ou pe met ou letan, ou larzan, ou lenerzi, laba ena pese, laba ena dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, napa koopere, napa donn koudme, napa ede. Kot ou trouve pou ena lennmite, pou ena lostilite, pou ena disansion, pou ena divizion, napa servi ou larzan, napa servi ou transpor, napa servi ou letan, napa servi ou lenerzi, napa donn ou koudme dan sa kalite travay la, dan sa kalite lie la, dan sa kalite plas la, sinon ousi ou pou al tom ansam dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Tiati finn vinn get ou. Beta, mo'nn ramas mo kas enn long letan, beta. Me to kone, toulezour mo bizin al kot vwazin pou mo al get toulsi. E mo mank enn ti som larzan, mo manke, mo pou aste enn ti lekran met dan mo lakaz, pou mo kapav get toulsi dan mo lakaz mem. Ed mwa. Mo pa pe dir twa donn mwa kado, pret mwa enn ti larzan la, mo al aste li, mo vini. La, mem si ou ti kapav donn kado, non, pa kapav koopere. Kifer? Al-ithm, pese. Allah Ta'ala fini dir, "ولا تعاونوا على الإثم." Napa koopere dan pese. Napa koopere dan lostilite. Donk la, pena kooperasion. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما الطاعة في المعروف، لا طاعة في معصية الله." Pena lobeisans dan Allah Ta'ala so dezobeisans. Lobeisans, li nek dan seki bon, seki permet, seki halal. Se sa ki Allah Ta'ala finn apel birr wa taqwa. Se sa ma'rouf, se sa ki bon. Donk, ser frer, avek ou kooperasion dan lebien, ou help, ou ed dan lebien, an retour, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou vinn a ou sekour, Allah Ta'ala ki pou vinn a ou ed, kan ou pou bizin ed Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou sa kalite karakter la, sa kalite konportman la, sa kalite la dan nou labitid, ki nou vinn enn kikenn ki touzour helpful pou lezot dan so lobeisans. e lobeisans so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.